Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, sipebagasi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat i bas 2 Kronika 1 ayat 7 seh ayat 12. Katana bagenda, I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo, nina, "Kai atendu kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah genduari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si teremna bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage, kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda?" Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihndu e. La ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu. Bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua. Tapi si ipindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsangku, i ja kam enggo kubahan jadi raja. E maka genduari kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahenna, kubereken man bandu tole, erta ras kebayaken, dingen kemulian lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, enda kuakap enggo biasa ya, jadi bahan ajar man banta subuh i bas kebaktin Minggu, bage pe perpulungen jabu-jabu, PA. Hanya setiap kali kita gumuli firman dah kam tetap nge lit, kai gelarna, hal si mbaru ibereken Tuhan man banta. Adi sisuaiken ras temana si enggo ibereken gerejanta, e me mindo kepentaren ras pemeteh. Enda ikawitken ras pemilihen BPMK, enda ka kin musimna kekelengen Tuhan, bulan 6 enda secara umum BPMK seh periodisasi ya, ipilih ka me BPMK periode 2025-2030. Jadi enda persinget man, ya, si milih ras si terpilih bage kira-kira. Nah, kekelengen Tuhan, enda pas paksa bena-benana Salomo enggo iangkat jadi raja bangsa Israel. Jadi adina si pelajari konteksna, Salomo enda nguda. Nguda. Ya, umurna, ya, menurut informasi piga-piga tulisan, sekitar 20 tahun. Jadi 20 tahun e adi si bandingken ras umur-umur sekolah, ya, semester-semester 2 i bas kampus. Bagemlah umur 20 tahun, semester 2, deba semester 4, ya, sesuai ras jadwal perkuliahanna lah ya, persekolahanna. Tapi cukup muda lah. Cukup muda, adi sikaitken ras kepemimpinen si cukup luar biasa satu bangsa ini ya, satu bangsa. Jenari la terjeng bage ngenca, la terjeng nguda ngenca. Salomo enda, dia sadar diri. Walaupun dia agak megermet jelmana, megermet jelmana, mediate, ya, minggu si lewat katakenna metinggel ya. Salomo ini cukup metinggel ia, nandangi bapana cukup megermet ia. Apa yang dilakukan bapana atau apa yang ipedahken bapana cukup metinggel ia, erlajar ia. Dia kenal dirinya. Ya, jadi sieteh maka Daud itu tidak pernah, gua gelarna, la pernah ia maba Salomo erperang. Atau maba anak-anakna si deban. La pernah babana anakna perang. Jadi, untuk perang, Salomo buta sama sekali. Jadi salah sada kekuatan pada satu pemerintahan kan kekuatan dalam strategi perang, kan begitu. Nah, Salomo enda kapken la, gua gelarna, adi banci terbayangken kita ya. Dia sudah sadar diri dia. Kesadarannya itulah membawa dia kepada permintaan ini. Kesadaran atau penandaina kerna dirina enda. E maka, titik dari doanya itu kan, ya, kepentaren ras pemeteh, tapi lit si cukup strategis kata-katana, si kuperluken guna ngerajai bangsandu, ada ringnya. Jadi situhuna menurutku Salomo enda, dia betul-betul minta sama Tuhan tentang kebutuhannya untuk merajai bangsa. Jadi lugulah bagemlah. Pemindon enda cukup polos lah. Dan gua gelarna, ncidahken bahwa dia memang betul-betul takut atau betul-betul berpasrah gitulah, lebih positif ya. Berpasrah sama Tuhan dengan situasinya menjadi raja ini. E maka pindona, bereken bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken. Karena banyak kepentaren kan si kuperluken. Makanya di sini kalau terjemahan bahasa Indonesia, hikmat dan pengertian. Hikmat atau kebijaksanaan. Itu yang diminta. Jadi, hikmat, kebijaksanaan, dan pengertian. Beda itu ya. Kepentaren, pemeteh itu beda. Kepentaren itu lebih kepada kebijaksanaan yang menyangkut kepada pemahaman gitu loh. Paham, bukan hanya tahu. Adina pemeteh itu kan mengerti, tahu. La terjengjeng ngenca. Paham, mampu menganalisa, mampu mengambil kebenaran untuk keputusan, kebijaksanaan untuk sesuatu yang perlu diputuskan. Bage. Jadi, dia sudah lebih kepada kecerdasan secara spiritual, emosional, bage, lengkap dia di dalam. Em situhuna enda, adi gundari nina kecerdasan sosial, kecerdasan spiritual, kecerdasan emosional, kecerdasan sosial. Jadi, enggo masuk kerina kecerdasan di dalam hikmat dan kebijaksanaan ini. Sebab memang e kin si ibutuhken menjadi raja. Berarti dari permintaan si Salomo ini, bisa kita simpulkan bahwa ketika dia diangkat menjadi raja itu, dia fokus untuk melakukan yang terbaik bagi kerajaannya. Pemeteh si kubutuhken untuk merajai bangsandu. Pemeteh si kuperluken. Lang bebas kap ia bereken Dibata waktu dia mereken penembahenna, nda kam. Bebas ia ban Dibata mindo kai gitu loh. Tapi dari permintaannya itu, banci sisimpulken bahwa luar biasa, apana, kai gelarna, pemindonna luar biasa. Bage. Maka, ya, dia minta yang dia butuhkan. Gitu ya. Yang dia butuhkan untuk menjadi raja. E maka si peduaken, si perlu sieteh bahwa ini kan dikaitkan dengan pemilihan BPMK. Jadi, perlu sirefleksiken, apa kin dibutuhkan kalau kita menjadi BPMK? Itu untuk personal-personal kita, para pendeta atau presbiter, pertua, diaken yang akan menjadi BPMK lima orang. Kai kin si ibutuhken? Ya, tentu sama dengan Salomo. Kupikir masih sama. Belum beralih, belum bergerak. Tetap kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Karena BPMK juga itu leadership, pemimpin yang memberi pengaruh. Pengaruh. Jadi kalau pemimpinnya sikapnya lebih banyak positif, kemungkinan besar pengaruhnya positif. Kalau pemimpinnya lebih condong negatif, kemungkinan besar pengaruhnya, sadar atau tidak, lebih banyak ke negatif. E maka, adina pentar ras erpemeteh, jago ka bage maksudku, jago ka, cerdas ka, bijak ka, bijaksana, berhikmat, kata-katanya selalu menginspirasi, bage. Itu kan semuanya pengertian leadership kan, menginspirasi, motoring, mentoring, suportif, teladan, bahasa-bahasa leadership kerina. I ja nari rehna e? Dari orang-orang yang bijaksana. Jadi, hidupnya tidak hanya di pengajarannya, artinya, pengaruhnya bukan hanya di pengajarannya, tapi dalam hidupnya, caranya memimpin. Maka, ya, lebih baik, lebih cerdas jika kita memilih orang yang kita anggap memang, ya, bijaksana, ya. Bijaksana dan cerdas, pintar. Ya, sempurna kan labo lit. Yakin aku labo lit. Tapi orang-orang yang mau belajar pasti disempurnakan oleh Tuhan. Aku yakin itu. Orang-orang yang mau belajar, mau menerima kritik, nggit siajar-ajaren sada ras si debanna, pasti geraknya lebih cepat ke depannya. Enam ia. Jadi kalak erpemeteh enda erlajar ka kin tena rusur bage. Kalak si pentar enda, rusur ka ia mindo pemeteh man Tuhan, mindo petunjuk, bage. Biasana, dakam, em kap si perlu man hindaren e. Kata-kata Tuhan e dakam, kai gelarna, membangunkan kita. Nina Dibata, cocok akap Dibata pemindon Salomo enda. Biasana nina, kalak mindo kebayaken, erta, nina. Kemulian, terhormat, kehormaten. E maka, kemewahan, kematen musuh, gelah ia menang. Cawir metua. Coba min, kan beda kali orientasina pemindon Salomo ras pemindon raja biasana. Orientasi Salomo, dia orientasinya kepada kenyamanan dan keamanan masyarakat dan rakyatnya ketika dia menjadi raja. Kenyamanan yang datangnya dari kecerdasannya sebagai pemimpin. Jadi, efek dampak positif dari kepemimpinannya dimintanya sama Tuhan supaya semua rakyat-rakyat Tuhan itu baik adanya, sikap kerina teratur. Adi pemimpin biasanya orientasinya fokus dirinya. Coba kita lihat, ertana, kemulianna, kematen musuhna, ia cawir metua. Ma orientasina ia. Berarti ketika dia naik, orientasi mengumpulkan untuk dirinya. Salomo membagikan yang ada dari dirinya. Ini menjadi refleksi luar biasa ini untuk calon BPMK. Wes, calon BPMK. Apa orientasi Anda? Untuk memberikan atau mengaktualisasikan diri sesuai talenta yang sudah Tuhan berikan untuk kita miliki dan kita bagikan demi pelayanan dan kesejahteraan bersama, demi spiritualitas bangsa, atau BPMK menjadi sarana untuk meningkatkan diri kita. Ya, ini menjadi refleksi teman-teman kerina. Subuk pandita, pertua, diaken, si mungkin icalonken kalak si deban kita jadi BPMK, walaupun itu masih sekedar isu, tolong direfleksikan. Adi lit denga akapndu keliru dengan ini, masih ada waktu untuk berubah. Itu penting. Apa orientasi kita? Mari kita lihat orientasi Salomo dan bercerminlah dari situ, teman-teman. Iakap kami, maka tolonglah supaya kepemimpinan organisasi gereja di mana tempat kita melayani untuk 5 tahun ke depan penuh dengan kebijaksanaan dari Tuhan. Kita mintalah itu. Bagi para pemilih pe, dem i bas kebijaksanaan. Kita yang disuruh Tuhan memilih BPMK, kita pilih dengan kebijaksanaan yang datang dari Allah, dari Tuhan, gelah si terpilih pe si dem kebijaksanaan kepentaren, seh maka banci icidahkenna kepemimpinan secara organisasi gereja, alu dem kepentaren ras pemeteh i bas Dibata nari. Tuhan si masu-masu kita kerina. E maka siterusken ku bas diskusinta, penungkunenna bagenda. Kai ulihna i bas Salomo mindo kepentaren ras pemeteh man Tuhan? Ya, itu kan sudah tahu kita. Memang, ya, Salomo pe punya kebablasan bagelah, punya keterbatasan dia kan. Kebablasan juga dia dengan kemakmuran-kemakmuran yang ada yang dikasih Tuhan ya. Karena kalau kita perhatikan memang si pindona ndai tambahi Dibata, memang uga gelarna cocok akap Tuhan ya tambahina ndai kan. Kubereken man bandu si debanna nina bage. Jadi la si terjeng ndai ngenca, kebayaken pe kubereken bandu, kemulian pe kubereken bandu nina. Jadi enggo tambah. Tambahna ndai merbanca, ya, ndabuh. Hanya di kepemimpinanna, ya, dia cukup bijaksana. Aplikasi daripada pemindonna ndai memang nyata. Terberita nge ia seh maka Ratu Seba pe reh erlajar kerina ku negerina bagelah. Ya, jadi, ya, itu ulihnya. Tergantung dari keterbatasannya, ya, tapi memang ulihnya cukup bagus lah. Untuk, ya, kemakmuran bangsa Israel paksa si cukup luar biasa. Cukup luar biasa. Pada saat kerajaan Salomo, kemakmuran bangsa Israel cukup tinggi. Makmurlah bage ia. Kai pengarapenta nandangi BPMK GBKP si nandangi ipilih? Ya, samalah. Kalau boleh, ya, seperti yang didoakan Salomo. Ya kan? Begitu. Pentar erpemeteh. Bage ateta. Pentar erpemeteh. Jadi, komplitlah. Harapenta, yakin kal kita kerina enggo bagelah. Adi banci kataken kerina quotient ndai bas ia, spiritual quotient. 100. Gitu kan? Emotional quotient, 100. Spiritualitas quotient, 100. Social quotient, 100. Udah. Kalau bolehlah begitu, kan begitu ateta. Intelijen, 100. Dengan spiritualitasna 100, emosina pun 100, iya kan? Intelijennya, kecerdasannya pun 100. Maka emosionalna pe 100, spiritualna 100. Udahlah. Kalau ada seperti itu, ya, puji Tuhan. Adi lang pe, si narus-narus ku je lah, bage kira-kira. Begitulah, ya, memang melala nge si berpotensi, aku yakin, dan masih, artinya setiap orang yang memberi diri, ya, ada kesempatan juga dipakai Tuhan, ya. Tapi ada juga nanti yang mungkin, nggak mungkin semua terpilih. Tapi siapai pe kita si terpilih, em sura-sura perpulungenta. Si totoken gelah em si jadi, si mehulina. Tuhan si masu-masu. Bujur.